Tasiilami nunaqarfiinilu inuussutissarsiutigalugu piniartunut qilalugartassat qernertat ukioq naatinnagu ilaneqarnissaat piniartut kissaatigaat. Pisasseeqqittoqassagaluarpalli tamanna qilalugaqassutsimut innarliisinnaasoq aarleqqutigineqarpoq. Jo, det ville det faktisk. Aap, maannakkummi peqassuseq pisaqartoqartarneraniit appariartortinneqareerpoq. Taamaattumik pisasseeqqittoqassagaluarpat tamanna piujuaannartitsinertut isigineqarsinnaassanngilaq, qilalukkallu qernertat pioreersut suli ikinnerulernerannik kinguneqartussaassalluni. Nunatsinni illoqarfinni nunaqarfinnilu aallaasersortut pineqaatissinneqartarnerat sakkortunerulersinniarneqarnera pillugu aamma nutaarsiassiissaagut. Ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Tasiilami nunaqarfiinilu inuussutissarsiutigalugu piniartunut qilalugartassat qernertat 16-it ukioq naatinnagu ilaneqarnissaat piniartut kissaatigaat. Pisasseeqqittoqassagaluarpalli tamanna peqassutsimut innarliisinnaasoq aarleqqutigineqarpoq. Tunumi Tasiilami nunaqarfiinilu inuussutissarsiutigalugu piniartut 108 2018-imi qernertanik qilalugartassaat 16-it aamma siorna pisarineqanngitsoortut arfinillit oktoberimi tamakkerlugit pisarineqarput. Oqarsinnaavara kingulliit piniartumut pisassiissutissatsinnut Iivi najoqqulaaritsugu soorlu Iivi amerlatsusaa pillugu. Qanoq joqquleqaraangatta iinni iinnginnarni taava aamma Taamaattumillu Tasiilami nunaqarfiinilu piniartut Qeqertarsuup Tunuani aamma Qimusseriarsuarmi qilalukkanik qernertanik immikkut qilalugartasseeqqittoqareersorlu atsiornernik katerseriarlutik Naalakkersuisunut sapaatip akunnerata siuliani pisasseqqinneqarusullutik noqqaapput. Tamatta aasiit eqqarsaatinni maani qilalukkanik tageqattaartarput ataasiakkaani, kisianni sermiligaasiit paqarpoq. Tasiilamili qilalukkanut qernertanut pisassat ilaqqinneqassagaluarpata peqassuseq taakani ulorianartorsiortinneqarsinnaasoq Pinngortitaleriffimmiit aarleqqutigineqarpoq. Jo, det ville det faktisk, fordi Aap, maannakkummi peqassuseq pisaqartoqartarneraniit appariartortinneqareerpoq. Taamaattumik pisasseeqqittoqassagaluarpat tamanna piujuaannartitsinertut isigineqarsinnaassanngilaq, qilalukkallu qernertat pioreersut suli ikinnerulernerannik kinguneqartussaassalluni. Tasiilap eqqaani 2016-imi qilalukkanik qernertanik kisitsinermi aamma Tasiilap imartaani 2015-imi kisitsisimanerit naapertorlugit Tasiilap eqqaani 800-ngajannik qilalukkanik qernertaqarnissaa taggiunneqarsimavoq. Og samtidig, den rådgivning er, at man skulle ikke fange en avaløs syd for Kangerlussuaq. Tamatumunnga ilanngullugu aamma siunnersuutigineqarpoq Tunumi Kangerlussuup kujataani qilalukkanik qernertanik pisaqartoqassanngitsoq Kangerlussuummi kujasinnerusortaani qilalukkat qernertat ikereermata. Aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisoq pisumut tunngatillugu oqaaseqartinniarlugu pissarsiariniarsarigaluaratsigu ullumi iluatsinngilarput. Naalakkersuisoqarfimmiilli ilisimatitsissutigineqarpoq Tasiilami qilalukkanik qernertanik 2018-imi pisassiisoqannginnissaanik NAMMCO-p inassuteqaateqarnikuunera NAMMCO-mi ilisimatuussutsikkut ataatsimiititaliamut naalakkersuisoqarfimmit suliassiissutigeqqinneqarnikuusoq. NAMMCO-llu siunnersuisoqatigiivini 2019-imi aprilimi eqqartoqqinneqartussaalluni, eqqartoqqinneqareerpallu naalakkersuisunit aprilimi maajimiluunniit isummerfigineqarumaarpoq. Lars-Erik Mathiussenip anaanani najugaqatigisani toqummat inissiamik najugaqarfigisaminnit anisariaqalernera tallimanngormat oqaluttuaraarput. Angerlarsimaffeeruttup tamanna kissaatiginngikkaluaqaa taamalu pisoqaqqinnginnissaa anguniarlugu peqqussut allanngortinneqartariaqartoq Inuit Ataqatigiinnit Inatsisartuni ilaasortap oqaatigaa. Lars-Erik Mathiussenip anaanagigalua maani pisortat inissiaataanni attartortutut allassimavoq. Erniusullu ini qimattariaqalerpaa. Kipiluttunaqaaq qanuunoq. Peqqussut una malillugu katissimanngikkaluarluni inuk inissiami attartornermut isumaqatigiissummi atsioqataasimanngikkaluarluni sivikinnerpaamik ukiuni marlunni inissiami nalunaarsorsimaguni inissiamik nangitsisinnaavoq. Lars-Erik Mathiussenilli arnami inaani najugaqartutut nalunaarsorsimanerata ukiut marlunngornissaannut qaammatit qulit amigaatigigamigit inissiaq qimattariaqarpaa. Innuttaasut ilaannut peqqussutip taama nalaataqartitsisarnera pillugu Inatsisartuni sanaartornermut ataatsimiititaliami siulittaasumit paasilluarneqarpoq. Soorunami paasittoorsinnaavara uani tassa paasisinnaasakka malillugit ilaqutariinnermi nappaammik eqqorneqarnikkut taavalu kingornatigut toqumik kingunilimmik, uani taamatut killittoqarneranik pisoq soorunami ajuusaarnartuuvoq. Inissianik attartortitsisarneq pillugu peqqussut 2005-meersoq ullutsinnut naleqqukkunnaartutut Inuit Ataqatigiinnit nalilerneqarpoq. Isumaqarpugut ullumikkumut naleqqukkunnaarput tamakkua pissutsit, eqaannerusumik aamma qeratannginnerusumik ingerlatsisariaqarpugut, aporfilersuinnginnerusumik aamma artukkiinnginnerusumik isumaqarpugut uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit aaqqissuussisariaqarluta tamakku tungaatigut. Naalakkersuisuutitaqartullumi isumaqatigiissutaat pisussaaffiliisoq Siumumeersoq Anders Olsen isumaqarpoq. Naalakkersuisooqatigiinnermi maannakkut isumaqatigiissummi ilaatigut isumaqatigiissutaanikuuvoq ineqarnikkut aaqqissuusseqqinneq ingerlanneqarumaartoq. Taamaattumik aamma immikkut uunga qulequttamut tunngatillugu suliaqartoqarnissaa taanna aamma naatsorsuutigisariaqarpoq. Peqqussutip allanngortinneqarnissaa Lars-Erik Mathiussenip kissaatigaa. Sanaartornermut ataatsimiititaliamit peqqussut misissugassaqqissoraat. Isumaqarpunga nalilersugassaasut maannakkut peqqussut taanna. Uuma peqqussutip 2005-imeersup allanngortinnissaa partiit allat tamaasa suleqatiserusuppavut, neriullalu taamaalluta suleqatiginnitsigut uuma peqqussutip ullumikkut naleqqukkunnaarsimasup taamaalilluni aaqqinneqarnissaa angusinnaallutigu. Silap pissusiata allanngoriartornera ilutigalugu Issittumit tuttut ikiliartupiloortut Amerikami ilisimatuut nalunaarusiaanni atuarneqarsinnaavoq. Tuluit nutaarsiassaqartitsiviat BBC taama allaaserisaqarpoq. Issittumi tuttut siornatigut 5 millionit missaaniissimariarlutik maanna 2,1 millionit missaaniilersimanerat nalunaarusiami allaaserineqarluni. Tuttulli Issittumi ikiliartoraluartut nunatsinni taama ikiliartortiginngitsut Pinngortitaleriffimmit oqaatigineqarpoq. Nunatsinni tuttut Issittup sinneranut naleqqiullugu allaanerusumik uumariuseqarput. Eqimattakkuutaarlutik amerlanatik ingerlaartarput sivingajaaniittarneri ingerlaarfiilu isorartuallaanngimmata ikiliartortunut ilaanngitsut Pinngortitaleriffimmit oqaatigineqarpoq. Royal Arctic Linemi pisortat nutaanik marlunnik ilaneqassasut Royal Arctic Line A/S-imi siulersuisut aalajangerpaat. Arctic Umiaq Line A/S-imi pisortaq Aviaja Lyberth Lennert RAL-imi pisortap tulliatut januaarip aallaqqaataani atorfinissaaq. Taassumalu Arctic Umiaq Line A/S-imi pisortaanini ingerlatiinnassavaa. Peter Christoffersen aningaasaqarnermut aamma pisortanngussaaq. Pisortaqarfik anginerusoq iliuuseqarnissamut nukissaqartitsinerussasoq taamatullu sullitat soqutigisaannik pitsaanerpaamik ilaatigut qulakkeerinnissutaassasoq RAL-imi siulersuisuni siulittaasoq Ulrik Blidorf tusagassiuutinut taama nalunaaruteqarpoq. Aalakoorlutik biilertut 2013-imiit 2017-ip tungaanut 25 procentimik qaffariarsimapput. Kalaallit Nunaanni Naatsorsueqqissaartarfimmiit kisitsisit taama takutitsipput. Tassami 2013-imi aalakoorlutik biilersimasut 135-upput. 2017-imilu 167-iullutik. 2014-imili ikileriaateqarsimagaluartut atuarneqarsinnaavoq. Tassanimi aalakoorlutik biilersimasut 101-iummata. Tassanilu nakorsaatitorsimallutik biilertut naatsorsuinermi ilaatinneqarput. Naatsorsuinerit politiit nalunaarusiaannit aallaaveqarput. Nunatsinni illoqarfinni nunaqarfinnilu aallaasersortut pineqaatissinneqartarnerat sakkortunerulersinniarneqarput, tassa inuit najugaqarfiini eqqaanilu aallaasersorneq pinerluttulerinermi inatsit naapertorlugu pineqaatissiissutigineqartalernissaa inatsisissatut siunnersuutigineqarpoq. Tamatumalu kingunerisaanik inuit najugaqarfiini eqqaanilu aallaasersortut ikilisinneqarsinnaanissaat politimesterimit neriuutigineqarpoq. Najugaqarfinni eqqaanilu inunnut allanut navianartorsiortitsinani aallaasersortoqaraangat amerlanertigut 3000 koruuninik pillaatitut akiliisitsisoqartarpoq. Politiit aamma pisinnaatitaapput aallaat arsaarinnissutigisinnaallugit, malittarisassalli ullumikkut atuuttut malillugit tamanna aatsaat pisinnaavoq aallaat atorlugu unioqqutitsineq sakkortuupilussuuppat. Taamaammat maleruaqqusat aallaasersornermut tunngassuteqartut kommunini politiit maleruaqqusaanit pinerluttulerinermi inatsimmut nuunneqarnissaat politikerinit kissaatigineqarpoq. Taamaaliornikkut inuit najugaqarfiisa eqqaanni aallaasersortut pinerluuteqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngorlugit eqqartuunneqarsinnaanngornissaat aqqutissiuunneqassaaq. Aallaasersornermi pineqaatissiissutaasinnaasut sakkortunerulersinnerisigut pinaveersaartitsisoqarsinnaasoq politimesteri isumaqarpoq. Det har jeg et håb om sender et signal til de mennesker, der i kådhed eller på grund af beruselse eller vrede står Neriuutigaara inuit qiimmassimaarlutik imaluunniit aalakoorlutik kamallutilluunniit unnuaannarsuaq taarsuup ataani nunaqarfiup illoqarfiulluunniit qeqqani qummut silaannarmut eqqarusuttunut kalerriinerussasoq ersarissoq. Der er det vores erfaring, at det skaber Inuit najugaqarfiisa eqqaani aallaasersortoqarnerit ikilissasut neriuutigivara. Tamannalu innuttaasut toqqissisimanerulersissavaat. Inuit najugaqarfiisa eqqaani eqqartoqaraangat innuttaasunut ataasiakkaanut toqqissisimanngitsitsisartoq misilittagaqarfigaarput, eqqartoqaraangammi inuit ersiortarput. Sakkut pillugit inatsit aamma pinerluttulerinermi inatsisip allanngortinneqarnissaat danskit inatsisinik atuutsitsinermut ministeriata Søren Pape Poulsenip nunatsinnilu Naalakkersuisut kissaatigaat. Inatsimut allannguutissatut siunnersuut 2019-imi januaarip qulingata tungaanut tusarniutigineqassaaq, tusarniutigineqareerpallu Inatsisartuni Folketingimilu oqaluuserineqassalluni. Japanip avannaani Sapporomi qaartoqarnerani imerniartarfik illunik tuniniaavik nakorsiartarfiullu illutai nakkaattoormata inuit 42 aqqunartiterput. Suna peqqutigalugu qaartoqarnera ilisimaneqanngilaq, gassimilli aallaaveqartumik qaartoortoqarsimasinnaanera pasitsaanneqarpoq. プロパンから火がずっと吹いてて。 Inneq gassimut puiaasamiit aniavoq. Innaallagissiuutillu ikuallallutik. Taamaalereerluni inneq siaruaappoq. Aqqunartitersimasut amerlanersaat annertunngitsumik ikilerneqarsimapput, angulli ataaseq peruluttoq nalunaarutigineqarpoq. Ungarnimi Budapestimi 10.000 tungaanoortut akerliussutsimik takutitsipput. Inatsit nutaaq inussiaatit inatsisaannik taagugartik akerliunerminni tunngavigaat. Nunamimi Inatsisartut aaqqissuusseqqinnermi inatsit nutaaq ilaatigut inuup ataatsip ukiumut nalunaaquttap akunnerinik 400-nik sulinermini qaangiuttoortarsinnaaneranik imaqartoq, tamatuma aamma saniatigut qaangiuttoornermussiat tigunissaannut ukiut pingasut tungaanut utaqqisoqartalersinnaaneranik imaqartoq atuutilersippaat. Inatsit pineqartoq sapaatip akunnerata siuliani atuutilersinneqarpoq. Tamatumalu kingorna sisamariarluni akerliussutsimik takutitsisoqareerpoq. Aappaluttunik atikkersorsimasut sumi tamaani aalaaluttut Parisip ungasinngisaani ippassaq takussaapput. Juulimaatumi atikkersorsimasut 4000 missaanniittutarpapput. Arpaqatigiinneq ukiut tamaasa aaqqissuunneqartarpoq. Ajunngitsuliornernullu assigiinngitsunut katersiviusarluni. Ajunngitsuliornermik aaqqissuussat arfineq-marluk ukioq manna katersuiniutiutigalugit juulimaarpassuit arpapput. Kommune Kujallermi inuussutissarsiornermut siunnersoqatigiinnik pilersitsisoqarpoq. Kujataani inuussutissarsiornerup suliffissaqartitsinerullu ineriartortinnissaanut pilersaarusiornissaq siunnersoqatigiit suliassaasa pingaarnersaraat. Tamannalu namminersorluni suliffeqarfiuteqartup isumalluarnartoqartippaa. Heidi Møllerip Qaqortumi unnuisarfik Siniffik Inn neriniartarfillu Café Heidi piginnittuuffigalugillu ingerlatarai. Kommune Kujallermi inuussutissarsiornermut siunnersoqatigiinnik pilersitsineq taassuma isumalluarnartoqartippaa. Suliassanik ulikkaarput. Ja, isumalluarfigisukulukuruara. Pikkorissut inuit tassaniissapput. Kujataanilu inuussutissarsiorneq ingerlalluarnerusinnaasoq aamma isumaqarpoq. Uanga qularinngilara taanna pilersinnera pinngitsoornani Kommune Kujallermut arlaatigut kivinniarnerit oqinnerisussaasooq taamatut siunnersoqatigiiffimmi pilersitsineqarnerani. Det kan godt være, at vi vælger at Ukiuni 35-ni Qaqortumi suliffeqarfimmik ingerlataqarsimasoq Rasmus Rasmussen Kommune Kujallermi inuussutissarsiorneq pillugu siunnersoqatigiiffimmi siulittaasunngorpoq. Jamen, Erhvervsrådets opgave er først og fremmest at være et rådgivende organ for kommunal- Kommune Kujallermi inuussutissarsiornerup ingerlanneqarnerani kommunalbestyrelsimut siunnersuisarnissaq inuussutissarsiornermut siunnersoqatigiit suliassaasa pingaarnersaraat. Kujataanimi inuussutissarsiornikkut siuariartortoqarpiannginnera siunnersoqatigiit siulittaasortaavata arajutsisimannginnerarpaa. Der har jo været en negativ erhvervsudvikling i Kommune Kujalleq. Ukiuni kingullerni amerlasuuni Kommune Kujallermi inuussutissarsiutinik siuarsaaneq iluatsissimanngilaq. Pitsaanngitsumik ingerlasoqarnera killormut saatillugu pitsaasumik ineriartortoqalernissaa suliassatsinni qitiulluinnarpoq. Takornariartitsinermik inuussutissarsiuteqarneq Qaqortumilu mittarfiliornissaq Kujataani inuussutissarsiutinik kivitseqataasinnaasut namminersorluni suliffiutilik isumaqarpoq. Assersuutigiinnarlugu soorlu taakku Eriagisa Nuna pinngitsoornata aamma sunniuteqassapput. Aamma sunniuteqatigissavaat mittarfik. Ja, amerlatsissapput. Qaqortumilumi mittarfiliornissap kingunissai eqqarsaatigineqalereersimapput. Jamen, det er jo en af de ting, vi skal have kigget på, hvad Tamanna muligheder er. Misissugassatsinnut ilaasussaavoq mittarfittaartoqarpat suut periarfissaalissanersut, mittarfiinnaanngitsorli Narsarsuaqarpoq aamma siunissaali qulakkeerneqartariaqarpoq. Tamannalu suliassatta siulliit ilagisussaassavaat, tassa Narsarsuaq suneqassanersoq. Kommune Kujallermilu inuussutissarsiorneq pillugu siunnersoqatigiit suliarisaat ukiualuit qaangiuppata iluaqutigineqalissasut namminersorluni suliffeqarfiuteqartup qularutiginngilaa. Tikkuusseqataasooq. Kisianni oqallinnerit amigarluinnarput. Assat sulissapput. Kommune Kujallermi inuussutissarsiornermut siunnersoqatigiit siulersuisuini ilaasortat Nanortalimmiit, Qaqortumiit, Narsamiit, Narsarsuarmiillu inuttalerneqarsimassapput. Tamakkuupput ullumikkut ataasinngornermi TV-kkut nutaarsiassiissutigisinnaasagut, eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imi atuarneqarsinnaammata. Imaluunniit Radioavisimi aallakaatereerikkat nittartakkatsinni aamma tusarnaarneqarsinnaammata. Aqagu unnukkut nalunaaqutaq arfineq-marlunut maanngaanniit nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.